Reflexive verbs in dative. Sich die Haare brüsten, brush something. Sich die Haare kämmen, comb something. Sich etwas anziehen, take something off. Sich etwas putzen, clean something. Sich wehtun, hurt yourself. Sich etwas überlegen, think about something. Sich etwas vorstellen, imagine something. Sich etwas wünschen, wish for something. Sich etwas leisten, afford something. Sich Zeit nehmen, take time for oneself. Sich Zeit lassen, take one's time. Sich umziehen, to move. Sich putzen, to clean. Sich rasieren, to shave. Bitte schreiben Sie die anderen Vokabeln oder Verben als diese in den Kommentarbereich, da diese anderen Schülern helfen wird. Herzlichen Dank, bis bald.